hamu sude ma hamu. Aek ni langka ma inna, tabo ni aek paridian. Tu dia hamu saluhutna. Pomparan ni namboru on, songon i ma hamu na maranggi. Boru, bere ni namboru on mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian dohot pangomoan, anu tujuan ni anu pasu-pasu ni Tuhanta, marhite tangiang nami. Emma tutu. Songon i ma amangboru, na boi pasahat hami, hata simonang-monang ma amangboru, ba kira-kira amangboru. Amang parmusik. Ronggur ni huta, jonokhon ni huta Sitio-tio. Molo laho hita tu Simbolon, ingkon lahosan huta Panahatan. Nunga singkop hami manortor na marhula boru, baen ma sitio-tio, laos dapoton ma Panahatan. Punguan Saurmatua. Dison hami ro dongan tubumuna na adong di huta Ginjang. Sian pomparan ni Ompunta Toga Sinaga boru ni Ibebere na adong di Ginjang. Na patuduhon na dohot do hami marhagogo roha di parboru ni inanta boru Simanau. Jadi molo tung songon on pe di parjongjong nami, hita na mardongan tubu, na berkeluarga na adong di Ginjang, asmara hamuna. Di hamuna keluarga, nunga borhat inanta on manopot rohanta. Boto hami tangkas hita Kristen na mangolu do hita. Jadi molo Tuhanta mandok hamatean i do dalanna hita tu banua tu surgo, hasonangan na pinatupa ni Debata. Maksudna di sini, unang na pola patungku roha dohot pingkiranmuna di parboru ni inanta na saurmatua on. Jadi pesan nami, di hamuna na marhahamaranggi, di panadil ni dainang on, ingkon sada do rohamuna, sapingkiran ma hamu na laho paturehon di parboru ni inanta na saurmatua on. Jala pos ma rohamu, molo di bagasan dame do hita, i do na dapot pasupasu sian Debata. Masuk pesan nami sian hami na hita na mardongan tubu na adong di Ginjang. Semoga di hamuna pamoruon nami, di hamu, keluargamuna, di na patupahon parboru ni inanta na saurmatua on. Hamu na opat ma be, na sian inang-inang, molo hamu, apa, pabio, ima tambahna. Karena kebetulan suami istri ndang adong be. Jadi hamu keluarga na opat ma, na sian inang-inang, laho marpaturean dohot, apa, pabio na di Serang. Songon i ma pabio nami, tambahna, na itu. On hata ni punguan do. Jadi molo sebetulna suhut do ahu so. Alai kebetulan ketua di Sinaga Udi John. Jadi pola anggaran dasar do hita, hita na martubu. Jadi songon on. Di punguanta Toga Sinaga. Asa jelas-jelas, unang adong manihang hita. Boha do punguan Sinaga on. Boha do punguan Sinaga on. Jadi molo di punguan Sinaga, asa hita patorang. Di punguan Sinaga anggota i terbagi-bagi. Punguan Sinaga anggotana holan sada do. Bapak dan ibu. Ima anggota di punguan Sinaga. Molo anak, tanggungan. Beda-beda do anggaran dasar on. Tamu. Adong muse anggaran dasar, asing on. Jadi saleleng on, sian punguan Toga Sinaga memang masuk do on, inang tua on, na saur matua on, punguan Sinaga. Jadi, marboa bereng ma hita. Mungkin selama sataon, sataon bolon, ndang aktif muse, alani parsahiton. Huboto hami do, tinggal di Janji Matubu. Tapi, alani parsahiton, dua ma tu Berastagi. Jadi, huboto. Ndang adong pemecatan di punguan Toga Sinaga. Jadi, di punguan i anggaran dasar molo na songon on, on ma digoar anggota luar biasa. Bertanggung jawab do punguan i. On ma goarna anggota luar biasa. Jadi anggaranna pe adong goarna. Jadi anggaran dasar ni punguan Sinaga, anggota luar biasa, mangantusi ma disi. Goarna pe nga luar biasa. Jadi molo tung songon dia pe annon di sini anggaran dasar ni punguan i, anggota luar biasa, mauliate ma hita. Jadi, unang annon hita mananiai-niai. Anggota do omakkon, apalagi tu Sipalti. Apalagi hita na baru tu, anggota, anggota. Jadi, adong do anggaran dasar. Anggota, bapak, ibu, baru tanggungan itu anak, baru manang natoras niba, manang aha na di jabu niba ima tanggungan. Molo songon on, anggota luar biasa. Jadi, adong do anggaran dasar na disi. Jadi, parjolo ma hupasahat anggaran dasar. On ma, jadi on ma anggaran dasar tu anggota na luar biasa. Jadi, punguan i bertanggung jawab, ndang lepas tangan. Jadi, hupasahat ma on, on ma anggaran dasar, na margoar anggaran dasar luar biasa. Mauliate. Jadi, holan i ma na boi tapasahat hami di na songon i gadang nami sonari di omak nami na saur matua on. Songon na didok ni pomparan niba nangkin, nunga diboto hamu, mungkin ndang dibinsehon saleleng on alani situasi dan kondisi. Hape ro ma songon na saur matua ni angka nami on, tong do rohamu, marningot do hamu sude disi. Diingot hamu do poda ni natuatuanta na jolo i. Jadi mandok mauliate ma sian hami mandok hamu sude, ima sian punguan dohot pomparan ni ompunta boru, bere dohot ibebere. Mauliate. Hami na marluar tubu, marsiolop-olopan. Ima tutu. Jadi baen hamu ma. Terus, terus. Dongan tubu dohot punguan ni PPPSD na di Pidjon. Sai anggiat ma pernah na manggeleng gogo mardapot-dapot di hamu keluarga besar di Pidjon. Parmusik nami, sahat ma aek tio, baen ma panuhatan, baen ma sitio tio, tadong ma tu hasahatan. Punguan na marhite roha, tarlumobi di hamu hulahula nami. Muse tu jolo hami borumuna tuson. Ima na marpikir parmata ni parmata ni inang na parmata on. Parjolo sahali, ala tu pihak borumuna, dohot bere, dohot bere. Asa Pasahaton nami ma tu hamu, manang tu hita sasude, dohot hamu tutu, marhobot ni roha, ima di parmonding ni, manang jumolo, inang marsomat on di jolo Tuhanta. Sahali nai dohot hami, na dohot hami sude, boru, bere dohot ibebere, marhobot ni roha, di parmonding ni inang na marsomat on. Jadi inang hamu bere nami, inang nami, hamu masyarakat sama nami, hamu bere dohot hamu hulahula nami, pesta. Ima na laho pasahathon inang na marsomat on tu parade pongki i. Songon nidokkon ni situatua, marhobot nami, sampulu, beremuna, bebere. Bantang ma pagabe, modal hadaroan. Ai arinta ma gabe, marhulahula boru, ala nunga hita marsipaolooloan. Jadi songon ari pe, marhata nami, hulahula nami, roha nami tu tulang manoppa hamu. Jadi sahali songon nami, molo tung adong nuaeng, di situasi di son, molo adong na mangalehon tu son, boi. Alai, molo sian hami boru na niulimuna, di sahali pangumumuna do hami gudari di son. Asa martupa di jabu hami, di parmonding ni inang saurmatua on. Tamba ni na marhata di son. Jadi on pe, hulahula nami, asa mangaliat ma tu hami, asa liat panggabean pangparasan. Jadi on pe, parboan pargonsi. Naeng mangaliat ma hami di parsaurmatuan ni inang na saurmatua on, asa liat panggabean ni parsaoran di hami na saurmatua. Bajang ma jo, asa mangaliat hami. Mauliate ma. Pas ala adong do patujolona na idaon nami tu on hira tumpak nami di parsaurmatuan ni inanta on, untuk na parjolona, jadi maju pasahaton nami parjolo tu hamu hulahula nami. Antong baik hamu tu parjolo nami. Iya, guru. Patujolona do. Molo sitibu soara nangkin, las roha manjalo i. Bereng ma, bereng.